Сёйлей Магьачкъала. Танг яхшы болсун, гьюрметли радио тынглавчулар. Дагъыстан радиону къумукъ редакциясы оьзюню берилишлерин башлай. Эфирде «Янгылыкълар» деген баянлыкъ программа. Микрофонну алдында редактор Нюхей Бамматова, режиссёр Аида Гьасанова. Дагъыстанны башчысы Рамазан Абдулатипов республиканы китапхана къуллукъчуларын ва ветеранларын оланы касбу байрамы, китапханаланы гюню булан гьакъ юрекден къутлагъан. Сизин барыгъызны да касбу байрамыгъыз янгыз китапханаланы къуллукъчуларын, китапны сюегенлерден къайры, оьзге бютюн дюнья маданият байлыкъларын ахтармагъа, билмеге сюегенлерин де бирикдиреген, тенгсиз маданият ва илму варисликни сакълавгъа ва артдырывгъа болушлукъ этеген центрлар гьисапда къабул этеген китапханаланы гюню булан къутлайман. 2015-нчи йыл Россияда адабиятны йылы деп билдирилген. Шо буса китапханаланы къуллукъчуларына ватандаш адабият асарларын ва китапланы арагъа чыгъарыв ишине дагъы да жаваплылыкъ къоша. Кёп къуллукъланы кютеген центрлар гьисапланагъан китапханалар Дагъыстан халкъланы тарихи эсин сакълавда, халкъны бизин маданият ва ругь варислигибизге къатнавда кёп иш оьтгере, республикада билим беривге, илмугъа ва маданиятгъа уллу къошум этив ишни узата. Дагъыстанлыланы къылыкъ принциплерин ва англавларын, дюньягъа къаравларын оьсдюре. Сизин касбу сынавугъуз оьсюп гелеген яш наслуну бизин халкъларыбызны лап яхшы мердешлерине кючленип тарбиялавгъа, республиканы ватандашларына бизин элибизни тарихи байлыкъларын англатывгъа болушлукъ этежегине инанаман. Сизге савлукъ, парахатлыкъ, Дагъыстанны ва Россияны чечеклениви учунгъу гьаракатыгъызда уьстюнлюклер ёрайман, деп айтыла Дагъыстанны башчысы Рамазан Абдулатиповну къутлав кагъызында. Дагъыстан Республиканы гьукуматыны председателини заместители Шарип Шарипов оьтгерген генгешни барышында Дагъыстанны гьакимлик органларында балыкъ хозяйство комплекс масъалаларына байлавлу федерал структураланы регион бёлюклеринде арасындагъы къатнав масъалаларына къаралгъан. Генгешге гирише туруп, Шарип Шарипов Дагъыстанны башчысы балыкъ тармакъны оьсдюрювню ёл картасын къурмагъа, олай да шу масъалада федерал структуралар булан тыгъыс байлавлукъ тутмагъа тапшурув берген деген. Ол эсгергени йимик, республикада оьзлени борчларын кютеген хозяйстволар бар. Тек шо хозяйстволар булан тыгъыс байлавлукъ ёгъу саялы тармакъны оьсювю гёрюнмей. Бизин не йимик кемчиликлерибиз бар? Биз тюз ишлемейбизми? Балики, оьзге регионланы иш сынавун къолламагъа герекдир? Муна шу ва шугъар ошагъан оьзге суаллагъа да биз бугюн жаваплар къайтарма герекбиз, деген генгешни барышында Шарип Шарипов. Дагъыстан Республиканы Халкъ Жыйыныны янындан тармакъны куратору Жапарбек Шамхалов да генгешде бары да структуралар булан бирге иш гёрмеге гереклер. Тек тармакъны алгъа бармагъа къоймайгъан законсуз балыкъ тутув йимик ва оьзге кёп масъалалар бар. Бары да базарларда законсуз тутулгъан осётр балыкъ сатыла, тергев тарыкъ, дей Шамхалов. Росрыболовствону Дагъыстандагъы управлениесини ёлбашчысы Магьаммат Жафаров англатыв бергени йимик, управление къуллукъчулары законсуз балыкъ тутагъанланы жавапгъа тартмагъа къараса да, прокуратура къуллукъчулары оланы жавапгъа тартмай, такъсырламай. Янгыз бизин управлениени къуллукъчулары законсуз балыкъ тутагъанлагъа къаршы ябушуп болмай, дей Магьаммат Жафаров. Генгешни ортакъчылары балыкъ оьсдюрегенине кёллени сув таъмин этив масъалагъа да къарагъан. Сув етишмейгени саялы республикада 9000 гектар кёллер къолланмай. Бир башлап кёллеге сув гелеген 150 чакъырымгъа тенг каналланы лайын тазаламагъа герек. Шо ишлени яшавгъа чыгъармагъа буса республика бюджетде харж гёрсетилмеген. Республикада тутулагъан балыкъны къадары дёрт керенге кемитилген. балыкъ консерва этив иш толу кюйде токътатылгъан. Бары да тутулгъан балыкъ янгылай не де бузлатып сатыла. Ерлерден билдиреген макълуматлар. Бабаюрт район. Уллу Ватан давуну 70 йыллыкъ чараларыны оьлчевюнде Бабаюрт районну Геметёбе юрт ТОКС-ну ортакъчылары Мамаев курганда болгъан. Уллу Ватан давуну йылларында бу тёбечик кёп гезиклер къолдан къол болгъан. Бу тёбечикден таба Сталинград шагьаргъа, гьатта Волга оьзенни ягъаларындан ерли тергев этмеге бола болгъан. Бу майданда дав 1943 йылны февраль айыны 2-синде тамамлангъан. Тёбечикде минглер булан рус солдатлар гёмюлген. ТОКС-ну ортакъчылары даимлик отгъа гюл байламлар салгъан комплексде айланып экскурсия этген, «Сталинград ябушувлар» деген музейге баргъан. Бу «Сталинград ябушувлар» деген музей-панорама Сталинградда болгъан ябушувлагъа багъышлангъан лап да уллу музей-экспозиция. Музейге савутлар, асгер башчыланы ва полководецлени суратлары, асгер савутлары ва оьзге суратлар салынгъан. Тарихи агьвалатлар болгъан ерлерде болгъанда, биз тарихге ювукълашагъанда йимик болабыз. Шо бир заманны ичинде бизин замандашларыбыз булан шо агьвалатлар болгъанлы кёп заман оьтсе де къыйналабыз, деп хабарлай Бабаюрт районну Геметёбе юрт ТОКС-уну ортакъчылары Волгоградгъа этген сапарындан сонг. Буйнакск район. Буйнакск районунда люцерна чачыв башлангъан. Харкасгъа барагъан ёлну ягъасындагъы Тёбен Жюнгютей юртну авлакъларында 130 гектар ерге люцерна чачмагъа гёз алгъа тутула. Тёбен Жюнгютей юртну администрациясыны башчысы Ихласов хабарлайгъан кюйде, артдагъы йылларда люцерна чачылагъан майданлар генглеше. Юрт ерлешген ерни табиат шартларын гьисапгъа алгъанда, люцерна чачмакъ онгайлы. 1 гектардан 200 тай бичен чыгъа. Чачыв, сюрюв ва оьзге ишни люцерна чачгъанлар оьз харжына этелер. Къызылюрт район. Къызылюрт районунда «Пагьмулу яшлар – Россияны гележеги» деген форум оьтгерилген. Форумда районну школаларыны республика, бютюн Россия олимпиадаларда, фестивалларда, конкурсларда, илму-практика конференцияларда алдынлыкъны алгъан 70 охувчу ортакъчылыкъ этген. «Пагьмулу яшлар» деген программа Къызылюрт районну билим берив управлениесини аслу бёлюклеринден бириси. Пагьмулу яшлар булан районну бары да 23 школасында ва гимназияда, къошум билим берив къурумларында да иш юрюле. «Пагьмулу яшлар» деген программаны оьлчевюнде гьар йыл 10-нчу, 11-нчи классланы охувчуларыны арасында рус тилге багъышлангъан «Путь к триумфу» деген марафон оьтгериле. Шо конкурсда 21 охувчу алдынлыкъны алгъан. «Умники ва умницы» деген конкурсну барышында 66 пагьмулу яш белгили болгъан. Бугюнгю форум районда бар пагьмуланы белгили этив. Форумну ортакъчысы болмакъ охувчу учун абур. Шону буса гьар пагьмулу охувчуну яшавунда уллу агьамияты бар, деген районну билим берив управлениесини ёлбашчысы Руслан Татарханов. Хумторкъали район. Хумторкъали районундан охувчу къыз «Адамны ихтиярларына яшны къараву» деген республика конкурсда биринчи ерни къазангъан. Конкурсну мурады охувчуларда актив ватандаш къаравлар ясамакъ, охувчулар булан адамны ихтиярларына байлавлу дарслар оьтгерив, олай да сынавун яшавда къоллав. Конкурс Дагъыстан Республиканы илму, билим берив ва яш оьрюмлер ишлерине къарайгъан министрликлерини, Россияны юристлерини ассоциациясы деген Бютюнроссия жамият къурумну Дагъыстан регион бёлюгю булан бирге оьтгерилген. Конкурсну гьасиллерине гёре, Хумторкъали районундан еттинчи классны охувчусу Назира Къазиева биринчи ерни алгъан. «Янгылыкълар» деген баялыкъ программаны узатабыз. Россия Федерациядан ва тыш уьлкелерден билдиреген макълуматлар. Россия Федерацияны Президентини пресс-секретары Дмитрий Песков билдиргени йимик, Россияны ва Великобританияны башчылары ёлугъажагъы гьакъындагъы макълумат герти. Тек заманы белгили тюгюл. Ёлугъувну барышында Сириядагъы агьвалатлагъа байлавлу сёйлешивлер оьтгерилежек деп гёз алгъа тутула. Владимир Путин ва Дэвид Кэмерон телефондан таба сёйлеген сонг, Эки де якъ Сириядагъы агьвалатлагъа байлавлу эки де пачалыкъны милли аманлыкъ масъалалары булан машгъул вакиллери ёлугъув оьтгережеги гьакъында белгили болгъан. Россияны табиат байлыкълар министрлигини халкъара масъалалар булан машгъул департаментини директору Нуретдин Инамов билдиргени йимик, геология ва табиат байлыкълар тармагъында Намибия Россия булан бирге иш гёрмеге гьазирлиги гьакъында билдирген. Ёлугъувну барышында эки де якъ Россияны да, Намибияны да арасында сатыв-алыв, экономика масъалаланы, табиат байлыкълары булан пайдаланывда норматив-правовой документлерине байлавлу масъалаланы арагъа салып ойлашгъан. Инамов эсгергени йимик, Намибияны экономикасына инвестицияланы къуршав ишни активлешдирмек муратда Россия дыгъарны тезликде къабул этмеге разилигин билдирген. Шу гьакъдагъы Россияны табиат байлыкълар министрлиги 2014-нчю йылны декабрь айында шу гьакъдагъы хас къарарын Россия Федерацияны гьукуматы тасдыкъ этген. Олай да, Россияны табиат байлыкълар министрлигини «Росгеология» деген акционер жамияты Намибияны территориясында тюрлю-тюрлю табиат байлыкъланы ахтарывгъа байлавлу геология ишлерин башламагъа разилигин билдире. «Росгеология» шо масъалагъа байлавлу меморандумну проектин гьазирлеп Намибиягъа тапшургъан. Намибия Республиканы вакили билдиргени йимик, 2015-нчи йылда Россия-Намибия гьукуматара комиссияны Намибия бёлюгюню председатели этилип, Намибия гьукуматыны председателини заместители, халкъара масъалаларына къарайгъан министри Нетумба Нанди-Ндайтуа белгиленген. Комиссияны Россия бёлюгюню председатели этилип буса, Россия Федерацияны гьукуматыны председателини заместители, Россия Федерацияны Йыракъ Гюнтувуш федерал округдагъы толу ихтиярлы вакили Юрий Трутнев белгиленген. Латвия телеканалны «Де-факто» деген программасына берген баянлыгъында Россия Федерацияны Пачалыкъ Думасыны председатели Сергей Нарышкин билдиргени йимик, Россия Балтия гьукуматлары булан сёйлешивлеге гиришмеге разилиги гьакъында билдирген. Балтия гьукуматлары Росавтоинспекция июнь айны 10-ундан башлап Къырымны тагъ шагьары Симферопольгъа ва ондан къайтара гелеген юк ташыйгъан самолётлагъа субсидия гёрсетив программагъа гиришежек. Бу йыл программаны яшавгъа чыгъармакъ учун бюджетде гёрсетилеген харжлар 611 миллион 820 минг манатгъа тенг. Программада ортакъчылыкъ этмеге сююп «Аэрофлот», «Аэролайнс С-7», «Уральские авиакомпании», «Ред Вингс», «Оренбургские авиалинии», «Икар», «Алроса» ва «Ямал» деген сегиз авиакомпания арза берген. Юк ташыйгъан компаниялар Росавиация булан дыгъар байламагъа герек. Олай да гьар рейсде самолётдагъы умумий ерлерден 30 процентин, эконом классда ватандашлар учун хас тарифге гёре къоймагъа герек болажакъ. «Янгылыкълар» деген баянлыкъ программаны узатабыз. Тюнегюн, май айны 28-инде, Дагъыстан Республиканы Халкъ Жыйыныны бешинчи чакъырывуну 51-нчи сессиясы оьтгерилген. Президиумну членлери сессияны барышында Дагъыстан Республиканы топурагъында ерли оьз управлениени органлары муниципал топуракъ тергевлени яшавгъа чыгъарывну низамы ва топуракъны гьакъында деген Дагъыстан Республиканы законуна алышынывлар этивню гьакъында, Дагъыстан Республиканы пачалыкъ ватандаш къуллугъуну гьакъында ва Дагъыстан Республикадагъы муниципал къуллукъну гьакъында деген Дагъыстан Республиканы законларына алмашынывлар этивню гьакъында, шолай да Дагъыстан Республиканы топурагъындагъы кёп квартирлик яшавлукъ уьйлердеги яшамайгъан ерлени плангъа гийиривню низамы гьакъында деген законланы арагъа салып ойлашгъан. Сонг да сессияны барышында Дагъыстан Республиканы халкъ дружиналарыны гьакъында, Дагъыстан Республикадагъы жынслы гьайванчылыкъны гьакъында, Дагъыстан Республикадагъы далапчыланы ихтиярларын якълав учун жаваплылыкъны гьакъында деген Дагъыстан Республиканы законуна алмашынывлар этивню гьакъында деген ва башгъа законлар арагъа салынып ойлашылгъан. Сессияда Дагъыстан Республикадагъы милли аралыкъланы гьакъында деген закон проектге де аслу тергев берилген. Шуну булан бугюнгю баянлыкъ программагъа гёрсетилген заман бите.